Hola y muy buenas a todos, y hoy te muestro cómo ajustar el volumen de efectos de sonido en Dead Space. Primero entramos en el menú, luego pulsamos en configuración, aquí audio, y más abajo tenemos volumen de los efectos de sonido y ajustamos a nuestras necesidades, por ejemplo a 33, y ya está. Y bueno, si te gusta el vídeo, si esta información ha sido útil para ti, deja un me gusta y no olvides haz crecer el canal. Hasta luego.